Helo, Eirian dwi, a dyma gan i helpu chi gofio misoedd y flwyddyn. Ionawr, Chwefror, Mawrth ag Ebrill, Mai, Mehefin a Gorffennaf, Awst a Medi, Hydref, Tachwedd, Rhagfyr, 12 mis. Iawn, da chi eisiau trio canio efo fi tro yma? Ionawr, Chwefror, Mawrth ag Ebrill, Mai, Mehefin a Gorffennaf, Awst a Medi, Hydref, Tachwedd, Rhagfyr, 12 mis.